Hun Manet từ Korea là nơi cả đây. Hay nhóm nơi tạm biệt và nếu so với bóng phá ôn nơi bất tế Korea cho luôn bắt tập tâm hỏi bạn trở ra. Đảm bây phước bốn chú ý chết cùng ôi bất tế chết lạc châu từ khốn rồi bóng đặt cá cùng rú Korea kháng chướng dạng bình lên. Con bốn rồi bóng phá ôn phá bởi chuyện miễn đọc lấy của bộ này. Và tại dùng nè ลิขิตจังได้กระทรวงเศรษฐกิจแรงกระทบได้ส่งเอาตัดบันทอยนั่นแปะกลมรวมในมูลฐานแต่บ้านจบสายโดยกรุ๊ปซาโปดมีนต่ออ๋อชีพเซฟโปดมีนไอเกรียธารวัตอัดลุยอันนี้ที่เธอโยงกันนั่นจังยังไงเจ้าสู่ถับบะยวงตามกระทรวงเศรษฐกิจระบบหุ้นอัดลุยเฮ้ยเตอร์เปิลได้ระบบหุ้นอัดลุย หุ้นมาไหนเติมปฏิกิริยาเติมใจลุยหรือก็เติมหาเนี่ยวินิจฉัยสอบสิ่งนี้เติมใจลุยหรือก็เติมหาเนี่ยวินิจฉัยจุ๊บบ้านนะจุ๊บลอยมาลอยเพื่อลอยกู้เติมใจลุยมาพ้นขึ้นชวนขึ้นชวนขึ้นนี่เด้หุ้นมาไหนเต้คลาสอ่ะเมาไปรังเมาเต้ไอ้เมาใจลุย หุ้นมันไอ้เติมจะปนเติมเติมไอ้เติมใจลอยหุ้นมันไอ้เติมก็ไรเติมไอ้เติมใจลอยบ่งประอุ่นบ่งประอุ่นมีคืนมีดังนอนไทยหรือก็มีดังนอนเวียดนามเป็นกิจจังจะไกลประเทศกิจจังจะไกลคือกิจเติมตุ่มเนี่ยตุ่มนอนวินิจโยอันนั้นตุ่มเนี่ยตุ่มนอนวินิจโยประเทศบ่งประอุ่นที่ไอ้สู้ท่าจบหุ้นมันไอ้ มันโดนถัดเติมตำแหน่งตำแหน่งวินิจโยแมนเต้ชีรุพิบทอดบังอุดสำแดงเต้ชุบบ้านนะกูกดเติมกดเติมแต่เป็นจบเป็นโจรเกอเอาไอ้มารอกซีเนี่ยขนมปังเต้กำมือเชียร์มาร้อยเป็นร้อยกดเติมแต่เป็นโจรโจรละตุ๊ดสไลน์เนี่ยคนตายมันแม่งจะโกนดาวหรือว่ากดเต้ปุ่นทีมาบนสุดท้ายหรือว่าจุลเนี่ย คนมาได้เติมกุเรได้คาดกดเติมแต่ปีเลยจูบกุเรจูบประธานในบาลกุเรกดเติมแต่บางฮานอย่างปีสักกระดานฝนปีซ้อนเด็กเหี้ยเฮ้ยกดไม่คาดเติมแต่เป็นจบเป็นโจรกุเรนั้นอุดปีกันบุญจีอ้อยมารกซีในขนมปังเต็มกันบุญจีอันนั้นก็เติมจังคนตายกู้ลำนองหรือบอกกดเติมนั้นแม้เติมเป็นจบเป็นโจรเต้เป็นโจรเป็นโจรนั้นก็จูบก็เติมแต่เฟ้ออากู้ลำนองขนมจัดได้เติมกู้เติมใจลุย อะไรยืนก่อนแต่จังมือถ้าเต้ยจังมือคนมันไหนนะปุ่มปัญญาวัฒนาใจลุยบานประมาณเฮ้ยแต่ลุยนู้นโยมดักชั่วคนแสนหรือก็เจี๋ยลุยระบักปฏิเจี๋ยการมาปะรังเต้ยจับปนแต่ใจลุยหรือแต่จับปนตะวันบานนี่ใจบานนี่มาเนี่ยใจลุยจับปนตะวันบานคนแสนช่วยแต่ใจเต้ยแต่งสกปรกมันละอ๋อแล้วจับปนอัดเอาอีกที จังไงบ้านจีเนี่ยนายเดตเตอร์ประเทศญี่ปุ่นคนใส่เจตจักรดักกบเนี่ยโดยจะทักใส่ถามวยตีปีชมสีทอเนี่ยตีใบเนี่ยตีวันนอลตีบุญเนี่ยปัจจุบันนั้นคือซุ่มจันทีโดยจะมีจุดจุดยังมันเนี่ยเตี้ยวิรัตนะจำรันประธานวิรัตดิคัมก็ตั้งปีญี่ปุ่นเนี่ยคนใส่จับได้คนใส่คั่งไปญี่ปุ่นจะปนอะไรก็ใจมันเนี่ยแล้วเต้ากระไรนะจุ๊บบัก ให้บอกโอนยืมเงินในขนมระบายกาของใจปฏิกรรมชี้มีนจะเปียกบ่มนอลจังจะรังจริงเทนั้นบ่มนอลรังก็มีนบ่มนอลหล่อรบบ่มนอลก็เรย์บ้าอันนั้นนั่นคือสไลด์ดาวใจเลยเกี่ยมจังยังต้องเจ้าสู้ตัดใจยังมีใจและขณะยึดติดทอสู้ถัดเตอร์โซนดาราเลือกจำนวนนี้มาในใจข้อหรือก็ไตร จะยังไงสุดท้ายเฮ้ยเจ้าคนมาหน้าตาใจลุยอันนั้นเอาแต่เอาแต่ไอ้ใจเก็บบ้านมีสมัครเด็กใจลุยเก้มีอะไรเขาไม่ได้มีอะไรเขาโมรีโบราณขอให้ได้ปิดรูปกระนั้นปักไปจีจุนกิโยกอาปฏิกาดาวสมตีนปฏิกาสมตีนนั่งจีปฏิกาอาสัมปันจีปฏิกาอาสัมปันอาสัมปันยังไงเปลี่ยนในคนมาหน้าเกี่ยวกับเรื่องนั้นคือทุน
miên sôi sôi sliệt hôi căn cầm rong ca thâu cho non nà nốt nơi bờ tây Australia miên kê được thâu khôn sẹn còn là thâu thấy lên trên rụp hiệp bay lì anh ấy cắt tôi mét thế này anh ấy cắt tôi mét thế này bóng vốn ở rồi bao kiểu nó trăm lên lên đấy cái thằng cứu ở trăm trăm đấy cái chạy sải bên là Facebook cái anh luôn này là tầm mơ lên mặt đằng thế cho non nà nốt còn cái chú cái chỗ đó khôn sẹn nó cho thâu quá còn là thâu khôn sẹn sót sai lắm cho như rụp bay lì cục tem mà vốn bị mốc có miên bị cày có miên nè là đi ủi nhóm miên mơ đi nhóm bướm mà vốn văn đi văn đi mà mấy cái thằng được cứu mấy cái mình mướt bướm mà vậy mà nè anh cùng đăng đá hai pin nó cũng bay mông chọc cái đầu mấy cái chơi gì sinh ngon đấy chồng à mấy mình có được thâu khôn sẹn vinh để sao có phiền chân mấy bạn việt thử được thâu khôn sẹn à lấy mình đang dịch tao ngáy ơi khá là cái thằng xong say mà nè nâng thọp miên ấy đấy à nhưng mình thả thì còn là thả lúc bay thì nó bạc quá bọn thôi bạc chứ mà thì thả bạc hồn say chậm rầy à lấy cho lon tao hồn mà này là bạc chậm rầy mà phút bạc bạc hồn say chậm rầy à lúc thọt khi nào không thọt ót có ao nâng và mà thôi thì miên bay thì xong rồi miên bay thì ngắt ở chân buôn pram cho nam mới sau đó thả hồn say sớt à lúc thọt nó mới đang bị thục tam na quá trên trên Facebook ấy như thế rồi mà ra thà bắt tay vô nè chặt lúc chân liếm á nhóm nè na bằng hoa rụng chồng chồng ấy nè thì mọi lúc nhóm thằng lúc chân liếm lúc chân liếm mà đấy bao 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 nhiêu nhóm được bốn nhưng mà mưa thì nhóm thằng mình mưa liền cái này vừa đã khơi tới chỗ cái nát đấy khơi sai khơi kịp thoát à anh đang tới vô thoát còn được cúng mà mình cắt thôi cúng mà chồng hiên thằng thoát còn sai tới nồi nặng à mà chồng hiên tiếp cứ cài bảo rụng cài bảo là đưa tập bớt và đi mạnh anh đứng ba như vậy thôi bắt hôn sang chẳng rai bông phôn khi nhớ không mà lẽ rút ai cái chân nâng dù ấy còn là thật xót trên xôi bên Facebook à lớn nè cái thơ khinh tâm bao mẹ tâm bất á hôn sang cả tâu bật tê ô xử lý nâng quát mẹn tâu tâm bao để xa tới khi tập tù xóa để xa tại hôn sang nâng chị ạc thì riết hôn sang chị tê và đa chạc chị đây tê anh nè có cái tâu á sống tôi nó nè có cái tâu đây nè bà thầy โอซิลีนั่งประชุมนั่งเกี่ยวกับเอาไปเตะนาโจ้ด้วยนะเกี่ยวกับเฮาแต่หุ่นสั้นเติมมวยดิอันนั้นบานเฮาถ้าอาสมบ่มบ่มโอนนั่นเองประธานบอกว่าเกี่ยวกับตัวคะแนนไทยก็เต่าก็เลยอาเซียนบัตรประเทศเต่าต่างๆแน่สิหนอนเอาแล้วคือจุ่มเนี้ยนะก็ได้ไปจุ่มนั่งคือจุ่มเนี้ยบ๊อกบ๊อกเลยอ่ะตามตัวตัวนุ่งไปดาวบ๊อกกันสิส่งบ๊อกเรื่องไรดิกีตาร์นอกคืนเต้แน่หุ่นมาไหนจุ่มมวยนั่งก็เรย์ขังจึงจุ่มอ้อสุดจุ่มมวยนั่ง
Campuchia. How ban the tool swakum, Ajadam. Then ban the tool swakum, Hun Manet, Jan, just not yet. Could you an of Simo, could you rope him more? Anna, damn, but I'm the chain Louis Dalmont. Jim and Hasson around the gate trunk. The gate trunk trunk my day. Away, gum jantan. They bomb on, milk, canong, the one subside, canong the poor Facebook. ក្នុងតំពួសារព័ត៌មានរបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីក្នុងតំពួសព័ត៌មានរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតឬក៏និយាយថាតំពួសព័ត៌មានប្រព័ន្ធសកស្រាយរបស់គណៈបកប្រជាជនទាំងអស់ដែលយើងឃើញថាសម្បើមកសម្បើមកសម្បើមកសម្បើមកសម្បើមនោះគឺជាវិនិច្ឆ័យកម្មទេគឺជាវិនិច្ឆ័យកម្មទេអ្វីទៅជាវិនិច្ឆ័យកម្មបងប្អូនតើដល់ខ្ចីលុយគេហើយប្រជាជនអ្នកសរនិយាយថាអីចុះបើយើងអត់មិនមែនគេឲ្យខ្ចី កុំនិយាយអញ្ចឹងមែនទេបើគេមិនសម្លឹងឃើញការចំណេញពីយើងណាគេមិនទៅឲ្យយើងខ្ចីបើកណាគេឲ្យយើងខ្ចីគេសម្លឹងឃើញអីពីយើងហើយកុំថាយើងនឹងគ្រាន់បើមែនទេយើងនេះជាកញ្ចក់បំណុលរបស់គេទេហ៎អីចុះណែអាគេថតគេមិនដែលថាខ្ចីលុយទេពីមុនអួតតែមុនពីមុនគេអួតចឹងគេថាអត់បោកមានពីកលៈអត់បោកមានពីកលៈអាចំនួនមុនមិនទាន់មានប្រព័ន្ធសបស្អាយ Facebook ណា អខ្ចីលុយគេឆៃយ៉ាសាត់សាសុគន្ធរីគេហៅថាម៉េចឯងណានាណានាយខ្ញុំអានខមមិនតិចអខ្ចីលុយគេគេថាខ្ចីណាគេថាជប៉ុនឲ្យលុយខ្ចី2000ដុល្លារនេះ2លានអឺ10000លានដុល្លារគេថាចិនឲ្យលុយខ្ចី10000លានដុល្លារគេថាឥណ្ឌាគេថាអាមេរិកគេថាអឺរ៉ុបគេថាបារាំងហ្នឹងអានេះបានផ្ដល់កម្ចីចំនួន300លានដុល្លារគេថាចឹងគេថាម៉េចខ្ញុំចង់អានខមមិនតិចកុំឲ្យថាទៅម្នាក់ឯងមកម្នាក់ក៏បានណា អានេះបោកនឹងដាក់ទី 1 ណាគ្រីអ្នកស្រែផលីបលុនឥឡូវអាបោកនឹងលេងហ្នឹងនេះពុទ្ធ
ธิราคินฮักลีอตอนเคยฉลอยโซนบรรทุกฮักลีบ่าโซดาวิดนะอตอนเคยฉลอยฉลอยคล้ายคล้ายหอยมัดมารอยบรรทุกหอยมัดมารอยบรรทุกน้อยนักบ้านนี้โซนบรรทุกชายาสัตชามารอยบรรทุกวันนั้นวันนั้นส่งฮักฮาสบรรทุกไอ้สมบัติมารอยบรรทุกในกองทำไมสลังตึกได้มารอยบรรทุกอันนี้มารอยบรรทุกเชียงลานปากกังฮาสบรรทุกอัดฉบับสุนสุนสารัตเนี่ยมารอยบรรทุกตีตีชายาสมอยกระห้องโซนบรรทุกอุณหภูมิจัดโซนบรรทุกเนี่ยดานนี่เชียงเชียงสุขันมารอยบรรทุกบนนีเมียนมารอยบรรทุกคริสตินาลัสมารอยบรรทุกเรศไวเซนมารอยบรรทุกเรศซอกมารอยบรรทุกโรสดารากะไว้ตัวได้สู้สดได้นะวันนี้มัดวันนี้ฉลาดฉลาดอ่ะโอ้มันทอมาดาโกนซาโซนมาดามารอยบรรทุกมันทอมาดาหมดนะกำมานันดารากำมันดาราปีดาวมาลุยกับใจนี่แกหายจุ่มหนุ่ยขยงกับใจบ้องมาหนักแน่ดาวใจบ้องเลยกูสู้เด็ดฉลาดอย่างตรงขยงโซนร้ายซอยตรงนะขยงเรื่องใดกูสู้ละតើនរណាធ្លាប់ចាញ់បោកអាពាកជំនួយនឹងហើយទៅអួតថាហ៊ុនសែនសម្បើមដែរឬទេថាគេជួយកម្ពុជាច្រើនដែរឬទេខ្ញុំសូនតារាគឺធ្លាប់ចាញ់បោកអាពាកនឹងខ្ញុំទៅតែដឹងក្រោយពេលប្រហែលជាប្រមាណឆ្នាំនេះទេប្រហែលជាណែអឺជិត20ឆ្នាំហើយខ្ញុំទៅដឹងនេះនិយាយថា15ឆ្នាំចុះខ្ញុំហ៊ានចាញ់មុខមុនគេខ្ញុំសូនតារាគឺធ្លាប់ចាញ់បោកអាពាកជំនួយនឹងយូរណាស់មកហើយក្រោយមកបានខ្ញុំដឹងខ្ញុំដឹងក្រោយមកដូចជាដូចឆ្នាំខ្ញុំបាយដូចឆ្នាំ2005ខ្ញុំសិក្សាសារភាពមុនឆ្នាំ2005ខ្ញុំនៅតែជុលថាជំនួយតាំងពីឆ្នាំ96 97 98 99ហើយដល់ឆ្នាំ2000គត់2000 2002ខ្ញុំថាជុំហ៊ុនសែនប្រកែណោះនេះដឹកនាំប្រទេសអន្តរជាតិជួយគ្រប់ទិសក្រោយបាយឆ្នាំ2005ខ្ញុំសារភាពតាមត្រង់ប៉ុណ្ណាខ្ញុំមិនដឹងថាអូជួយគេខ្ចីដែរប៉ុណ្ណាខ្ញុំដឹងក្រោយពេលគេប្រើពាក្យថាជប៉ុនជំនួយឥតសំណងខ្ញុំថាជុំអមិតបានមានជំនួយមានសំណងចាំមិនបានជមានអាចជំនួយនិងជំនួយឥតសំណងខ្ញុំដឹងពេលដែលគេធ្វើអាធ្វើស្ពានពីសូណាប៉ហែលសូណារាបងប្អូនណាខ្ញុំចាញ់បោកហើយខ្មែរឈានមករាឥឡូវហ្នឹងក៏នៅតែចាញ់បោកអាពាក្យជំនួយហ្នឹងបងណាអាជំនួយជំនួយគេថាអូសម្ដេចបិទភពលោកគាំទ្រច្រើនណាគឺអន្តរជាតិគេផ្ដល់ជំនួយឲ្យខ្មែរយើងគឺគេជួយខ្មែរយើងហ៎បងប្អូនអើយដល់តែពេលខ្ញុំដឹងមកខ្ញុំយកកណ្ដាស់ជូតទឹកភ្នែកនឹងថាចំបកាច់យកអាខ្ចីលុយគេមិនព្រមថាខ្ចីថាជាជំនួយឥឡូវនេះអាពាក្យជំនួយហ្នឹងគឺចាប់ផ្ដើមប្រើអាជំនួយមានសំណងនិងជំនួយឥតសំណងម៉េចច្បាស់ដល់តែពេលក្រោយមកទៀតគេប្រកាសទួលេខគេថាអូអាមេរិកជួយបបាក់ជំនួយ100លានប្រាំង200លានចិន1000លានគេចាប់ផ្ដើមអួតដល់តែពេលឥឡូវប្រជាជនដឹងអស់ហើយថាអើយតើតាអាកពើមដែរហើយជប់ញីរឿងអាចជំនួយនឹងទៅបកាច់យកខ្ចីគេអញអ្នកសងប្រជាជននេះដល់ប្រជាជនដឹងអានេះគេជប់គេលែងសើបគេលែងសើបង្ហើបបងគេលែងសើបោកលែងសើបបានគឺគេបោកអរូបភាពសម្បើមអរូបភាពសម្បើមគឺហ៊ុនម៉ាណែតទៅយឹងទៅគេមានស្រីស្រីគេមានហូលគេមានពាក់កម្រងផ្កាគេមានជួបមនុស្សចឹងទៅទៅអាមេរិកទៅគេមានទៅមនុស្សទាំងទៅអូមកបារាំងទៅគេមានជួលមនុស្សដាស់កើបមនុស្សទៅមើលទៅដូចសម្បើមមនុស្សគេថាចំអានេះមិនធម្មតាទេណាពិភពលោកទទួលស្គាល់ទៅណាក៏គេស្វាគមន៍ដែរអានេះគេថាចេះតាមពិតដើរខ្ចីលុយគេគ្រប់ទិសទីមួយមួយទេណាគេត្រូវសួរថាចុះបើមិនឲ្យខ្ចីលុយត្រូវធ្វើម៉េចបងប្អូនយើងមិនអាចខ្ចីគេរហូតបានទេបើពុទ្ធសូអ្នករកស៊ីបើគេខ្ចីលុយគឺគេបំវល់លុយគេយកលុយហ្នឹងទៅវិនិយោគហើយគេបានលុយពីកម្ចីហ្នឹងយកមកបង្កើតលុយបង្កើតសេដ្ឋកិច្ចបង្កើតការងារឲ្យប្រជាជនតែហ៊ុនម៉ាណែតរបបហ៊ុនយើងនិយាយជារួមមិនមែនខ្ចីលុយយកមកបង្កើតការងារបង្កើនសេដ្ឋកិច្ចក្នុងប្រទេសកម្ពុជាខ្ចីលុយយកមកដាក់ឈ្មោះហ៊ុនសែនយកមកបោកប្រជាជនថាជាអំណោយរបស់ហ៊ុនសែនអានឹងឯងដែលខ្មែរយើងវេទនានៅតែរត់ទៅធ្វើការនៅថៃ2-3លានអ្នកហ្នឹងបងណាប្រទេសថៃពីមុនក៏គឺខ្ចីលុយដែរអាមេរិកក៏អាចខ្ចីលុយណាស់ដែរប៉ុន្តែគេខ្ចីលុយយកមកដៃដូចបងប្អូនណាមនុស្សខ្ចីលុយមានពីរវាមានអាមានកំណើតនិងអត់កំណើតអាខ្ចីលុយអត់កំណើតគឺខ្ចីលុយយកមកទិញឡានយកមកអួត
kế phơi bắt đẹp phật xí pê đẹp ọt lùi pê đẹp ọt lan nâng từ lan nâng được lẹp lại cứ lột đẹp từ nâu từ sống đây kia nâu thì anh nâng miên hư ha chơi lùi kê mà mơn được kìa chơi lùi kê mà mơn được kìa nâng đấy còn ta chơi vô một tính xong bị rạc hư ha xì trái pê ọt mà mơn nâng tớ hiền đạt anh ấy tới đây ta một trận lần anh ấy nhớ buộc chơi lôi trâu mà xem chơi mà mới mấy cái này chơi tới bao hàng bao tàu tinh rồi bò tới bằng tay là chi bằng cầm bằng tay tàu rít anh ấy trong bằng rít là chi bằng cầm tàu chơi pi mơn tiếc rít tàu cứ thưa ở cửa xá thưa ở cửa này miền chi và phía thu tiếc miền bên đất chỉ cầm ta bằng tay càng nghe cửa này anh ấy nhớ là chơi miền cầm nào chắc dân sâu sâu thật ta hôn mà nay chơi lôi được nào và phép tì mũi rồi có chơi lôi cái nào vào phê tì tì dân thử cho lôi ta chơi được nào vào phê tì mũi cứ chơi ở cầm nát chơi đau ta chơi bo được tết ơi phải chia chun đã xóm hay phải chia chun nó đau chơi can để chớn mình ban bằng can can nghe phải chia chun thế cứ phải chia chun rất là thứ can nơi sọc thầy rất là thứ can nơi Ả Rập rất là thứ can nơi Malaysia rất là thứ can nơi Trần rất là thứ can nơi Korea rất là thứ can nơi và tây Nhật Bản mong muốn chẳng biết đây tha say cả rồi nè sập quần chạy lui nâng dốc một đạn cho một hồn sen mà đạn cặp bao vô một chạy trái thầm nồi được một hồn sen anh đi nè anh đứng ngay đây thà son ra trâu tay này dây mất cái dây mình bàn tì mất cái dây mình bàn tì vừa nó bị sập khăn tập thằng nào thọc nè cho bờ bờ tên đó là mình chạy lui anh đứng dây trái bờ tên đó là mình chạy lui dương trâu chạy lui đã bay dốc một ác thì quát say cả tay bùng rít bên nó chạy cầm luôn ấy bằng cái càng nghĩ ói và chỉ chun ba cá đại dương đau thực xây lưới kế đập bên thưa à thằng bận hơi thực bao kế tham mình thực xây lưới tham miên kế tục quan tro miên kế tôi cũng bẹt cầm rong cà miên ấy nữa nè nhom sơn ra nâng ơi để lọp tranh bao áp phía chấm nuôi nâng à lấy cái thằng bao và chỉ chun bàn tiết để đau tôi thưa cha thằng bận bông ổn nè cái nắp bạc chỉ chun cái không ổn nó cái đây nó cái đám tụt cái đây cái thằng bận hôn mà nay đau tới một tinh đi một tinh nó cái thưa thằng bao đấy chỉ hướng sau nên ta cảm thấy để xôn ra để dây pray cho mình share về đó nên ta cảm pray cho mình tại tiệt ví dụ là ta tu được tu xôn ra sát khâu chân bắt đặt cả lắc đầu bắt đặt cái này chơi mình không thể con tay mình ai chết là đau chơi lui kê mà nát bây giờ nát đau thật chơi lui kê đau thật chờ hôm đau thật xong tiền kê thế bằng ổn đau chơi lui kê hơi thư này vô bọn đặt mua con sai nè nữa đau tập chơi lui kế ta pel nè tự dưng ai bằng tao sẽ được cách rừng mò mũi bằng tao càng nghĩ ai phải chỉ chuẩn vừa tu tiền bật đi nè cầm nâu càng nghĩ ta pel nè chơi mình không thể ta chơi do mà thử ai chắc bạn chưa lâu nè để cái chuẩn cái này trút gì cái này riêng cả xuống ắt lưới lúc phải ca thì quật thôi từ đau chơi lui kế được nhom đạt thắng tích ắt lưới bằng bạc khá miền tây thì mình bận nhà xã thà lục group này này mình tập này tập thà chăn nắng vi phu mà bay bốn hôn sáng ắt lời men cho nên na bận chết thà sâu ra dây trắng gặp thà bị bà rồi bảo con tranh lịch hạt mình đấy cái xuống xe cái cánh nó mong xuyên rồi chấm sờ róc cái đây một vành bắt tết lưu bị phục lục cho nên các chơi lui như từ vành từ một chỉ hướng thò mặt ta con tay kia men đau thưa nhẹ mông đau từ chơi lui kia là hô thấy do cả các chơi lui nó vô một cuộn ถ้าเชี่ยมน้าอยู่ระบบคนใส่ตีใจบ้านเตยหยอกลุยมาทุกไอ้หยอกลุยหมกก่อสร้างเศรษฐกิจหมกบ่งเกิดการเงินหมกบ่งเกิดกลุ่มร่วงดำไปบ่งเกิดเอาไปจีจนเวียนการเงินเพื่ออัดเขาตีอีกรูปปีเดียวใจลุยเมายื่นยกมาบ่งเกิดการเงินจีจนเพื่อไปจีจนเวียนการเงินคือแต่บางปนตลอดตลอดมีระดับเพียบแต่ซองเกย์อันนี้เด็กยมใหญ่จังยื่นใจลุยแบบเมื่อมาบ่งเกิดบ่งบางหางก็สับบ่งบางหางบ่งบางโต๊ะบ่งบางหางกับเตี้ยวนั่นเองปีดาจีแบบกันยื่นน้าคือยังบานลุยบังวันเลยปัตตาบยังใช้โยมสีใจเดี๋ยวอ้อยังได้ใช้เดียดีได้นั่นไงโดยขณีบยังยกใช้ลุยบ่อเต็มมายังบ่อบังการอาชีพกันเศรษฐกิจทางประเทศกันไปเชื่อโดยแต่ที่จนเมียนการเงินเพื่ออันนั้นเศรษฐกิจยังได้ยังจังใช้แล้วหกอะไรได้ปัตตาอันนี้อ้อยเมียนเคยได้ใช้เงินกันในครั้งบ่มโนไปเชื่อจนจะแปะกันในครั้งมนุษย์อ้อยการเงินเพื่อกันในครั้งอำนาจกันแต่กันมีได้ประเทศพิภพโลกนะประเทศอเมริกาประเทศสิงคโปร์นะจีประเทศมหาสัตย์ไทยเกมได้ใช้น้อยพ่องบนวันนี้ประเทศทำไมต้องใช้น้อยมีได้ทำไมมีได้ทำไมอันดักน้อมประเทศไซส์ปรามชนะไม่ได้ดักรุ่ยดักน้อมประเทศมันรุ่ยพ่องใช้น้อยพ่องปรีจมัยแชร์ไปโดนนี้ในการปรีจมัยประเทศติดตู้ระตุ้นโซนดาราสระเข้าจนประดับกาพ
lắp đồ nắp cầm nền. Bất kỳ bắt tỷ phí. Kế trả nét cho chỗ ai xâm lắp bóng ổn anh. Anh ấy chỉ tức sẽ đây tu tử. Ở xâm đại lưu nó nà thế. Bất tay chất lọc bên trạng nước nó bất tế Campuchia. Mong bốn mưu nhưng lưu ạc xó sơ mà này dây chẳng. Mình ấy, nếu bất tế chân mấy bạn khi mà xa dây rừng chân thì bất chân vì sẽ bầu rương lên. Bất tế chân cậu mà nà đi cung bất tế bì ổng lê nâng chọc bọn. Đóng bọn nà, đại cậu mà nà đi cung ổng lê. Phúc ổng lê vì bảo tác chân chết chân nâng ai tới xâm lắc chân chết chân. Biên chân chết chân khá, trọng lên bán, bài cả nóng, tôi lê nhà ổng lê vậy. Nếu đồng bọn nà đây chọc bọn cực cực mong chân nà. Chọc bọn vì bảo chân nâng ai tới xâm lắc chân. Bọn bọn mơ rừng chân chếp xếp xa bố chân kia rừng công công, rừng ly lên chia, rừng nè Lý Sư Long, Bruce Lee. Bruce Lee ở sâu lên bác cho bọn lên cho nó bác ổng lê. Né, anh nâng kìa, được nó rừng chân đi kia rừng ưu sáng cười. Bọn bọn rừng khám ai, để bọn bài nhìn xa khám ai nâng, cứ chìa mê tốt chốc trốn chìa mua bộ ạ tạp bẹt. Hai bộ ạ tạp bẹt nâng cứ bà ưu sáng cười nâng ôi mô sầm lắp bọn bọn này. Né, anh lời, dân khơn, chắc sẵn, nơi khá nông bật tế Campuchia, quần mang tháng ngày này, khơn hôn sảnh, quật tăng niêm chìa cả nạc bạc bạc thiên, cả nạc bạc bạc chế chứng, bàn tay tăng nét chọc chổ, môi trùm nuốn, ai mốc sầm lắp bom ổn ảnh, đại ai biết ta sầm lắp nâng cứ tục sắc chân chân lì dùng. Bọn con khởi nhà lịch hạt hồn sáng tăng tăng nữa. Mình là cái nông nông mình đã ảm rách tự tiên. Nên ảm rách lọc hộp ai thì mới nhóm phong. Cảm ơn cái nạp bạc bạc trắng này. Nó lô vai lắm. Né. Đi mười. Bọn con, khi nhóm mình dễ buôn chồng lên xong khăn lên cái lại này. Khi nhóm dễ bị ạc xó xó lên nhóm dễ tìm mười. Hiếm văn lạ. Bên nè. Đại bọn con khơn. Mình nụ chọc chôn. Phải nhà ở xa. Tớ ô tiền bọn ổn. Cứ block công tỏ tặng. Block châu tại mình đó. Né. Hết ấy. Vì bố. Kê bà bọn ổn dưỡng. Đại ở bàn chọc chôn dưỡng mấy kê. Ôi mô sầm lạc dưỡng tì. Kê một ô tiền. Bình chọc bình chôn dưỡng. Đang bấy thôi và giáo trở bảo kế. Vì bố kê trong dô bốc mốt kê trong dô xa nà đáy. Chỉ mùi nâng bấy sát. Hai. Kê rung phớp, rung chớp, rung chua nâng liếp xa cả. Nâu cả đá mà xa lắc để kê tay tăng mà nụ. Bố bố đâng để. À cả đá mà xa lắc đâng nát thơ ơi mà nụ chú cố tăng mà bốn. Nát khlác mà nụ xa mánh. Còn bán ai câu mối đã yên phlọc mi là video kì lê nhé. Nhưng dây bảo mà nói mình dây xa là nẹ phá lập video của nâng. Cái đó mình ai cũng đã khơi chạy tung vào rốt chẳng cả rốt ôi lúc ông lúc vừa rồi. Đi đi chó. Đó là bạn ai cũng mà chẳng hiếng á. Cũng đau phát yên mà bọn á. Đau phát yên rê chẳng lại. Đó là bạn ai cũng phí. Đau cái thết nước đây và đòi cất bốc lĩa. Anh nói cất bốc lĩa đau cái thết chương bình lưu. Chúng ta đau cho một đồng hồng. Anh nói bạn ai cũng. Ta bất mà nông ta đau đau bọn á. Còn ta ai cũng sao thương nông bài bốn á. มันเริ่มรู้ปลายปลุกมันดูคลาสแต่ไหนแล้วมีอะไรจะต้องคลุนยังไงโดนแต่คณีอัดมีอะไรจะมาทอมาเจ็ดโดนเฮาปิดจอลกล้องเหมือนลื้อไปอัดตะคู่เข้าไปยังมาแต่เล่าเนื้อแต่มาแต่เล่าแต่ได้พเนจรยังมกยังกับไม่เนื้อแต่ได้มันได้ก็อัดกระดาษมาแต่เล่าเพื่อนรู้ปลายปลุกนั่นก่อนอัดกระดาษมาแต่เล่าคนไฟท่าแต่งตั้งจะตีปรึกษาก่อนแต่มาแต่เล่าเพื่อนรู้กล้าจะหาอยู่หน่อยรู้มีโจรคลุนนั่นเป็นบางจวนนั่นมกจับกระดาษมาจับกระดาษจับกระดาษขมวดโ
touch bộ nạ mà vẫn đang nạp lý hay nâng nè hay nâng phải chia ca phê khung mùi nạ cái anh chuyện bộ lý đại ơ kế miên cọc hàn rốt sạc bi sạc bầy bộ lý đại miên cọc hắn trầm trớ miên bạc khái bẹt sạc bộ lý đại miên cọc hắn miên sạc bẹt trầm trầm nâng phải chia ca phê khung tớ mùi nạ cái anh chuyện à tí mùi và chia ca phê phúm
Tí bí Bố lì Đại miên cọp khăn bẹc sạc trầm trầy À mùi à tí Bố vô nó xây khlây khlây Tao mới ra cái gà anh chìa Mình bạch khát tê bà lìa tì Vì chứ bạch chìa À mùi ơi Bố vô nó khinh bằng trầy bà lì Mên tên kìa miên sạc nó Sạc sờ rồi rạc Cái thầy nó bố nè Nè xong là phung cái lúc đó cái hào hộp của phê Miền khó chỗ thì cái bào của phê nó mà linh tâm trầy Mà tại bọn bà phải chia cà phê phung bàn đại câu muối nó phải chất chọc cho các tao chúc nó mày phải chẳng hay dơ gì đấy Cái phung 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 Đôi bàn là nâng mốt được thầm Anh nâng miền này thầm mấy châu tư xây xôn ra Anh nè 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 khơi nó tư xây xôn ra mùi Nè nè chăm bán bắt đầu pin đồng vòn Nè nè chăm bán Mà Giờ xê Ta đưa về chất sức tao thằng châu tư xây xôn ra mùi á Lòng vịnh Anh kia đây chứ bởi lý trầm trớ nè Ất ấy thế phần nè Từ nà kia gà rục Chúng ta chỗ nó chặt tùng rồi bớt khám mùi á Ai dân nè Kia miên sạch tẹo nè Sạch vi sạch bầy Nặng nói được trớ mà rơi bằng tụ Nè nè Nó hỏi mắt mà rơi bằng tụ Ôi chả lạt á Phải chăm thà mà rơi bằng tụ miên trớ à Đà lý ui mà rơi bằng tụ Nè sạch trớ à Út Miên này thả ọt À miên Ất ấy thế Mà nế Anh bởi lý kia trầm trớ kia miên sạch Cái miếng ai dân thán, cái miếng cọc khắn Nâng thân đến đông thơ mồ Còn ta ạ ọt á Cái ai có cái phép chú mô ta Hãy nha Cái ai anh thư bà chia cà phì Nè chú mô phải nha Hãy cái ai ai cầu mùi Anh nó ngọt bông bông khăn cho con xanh thịt Anh nó cũng bông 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 mặt khúc đến miếng đầu viên đúng không Hãy nè Chịp xếp bếp bông bông là miếng bông nè Anh cái đau chung vinh Bông khám mau cái đời Xong bếp bông khám mau có ọ đấy nè Bộ bà chia cà phì khú mơ Nếu cái nông phung miên đã ngốc rồi bị ồ này Em ấy Bị bán xong tay nhà ai cống ấy Thư tí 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 chọt Nói chặt chay cái châu chặt chặt ố là chặt chay cái thư Trong tu Khuyên lan là thăm mấy cái căng Chẳng nghe những ngang của vi tư Khuyên là riêng là lan cả chặt mà tô cả chặt Phong cả chay chết đầy nhảy thật lạc Mà lưu xài tư Bọn dây tư à út cứ mê tạc ọt Út cứ ọt mà bọn anh cứ lâu dậy Nhưng chứ anh cứ bắt ấy Hết cái bàn xôn ra thôi bốc Mà bọn cực là bọn Miên bóng ôn khá Miên ôn đông cả tích là ổ Nét khát mạng Có tụ to tăng cho mỗi phút cho chốn Đại là mốc và cho chốn ổ tìm Đói tại bên Này dây mình trao khá Miên bê khá Bà biết tỏa tên khá nếu nóng xá Rứ nóng nóng xâm lên Hà phụ nóng Vì dốt à xa ra bỏ dương nâng Tha dương nâng bỏ đi hạ kì Tha dương nâng chơi bỏ mạc Ta bất dương ạ Thế xôn ra thả tớ Nên là khá, nên là dương khá Đào tu thừa thật bao hôm đấy Lúc này mình là đồng cả tên là Anh mình lúc các bạn lên anh tí Anh nâng hai cư chỉ bộ ả lúc các bạn là Anh lúc các bạn lộ tại anh chọc Công bởi trong ô tiên anh Bộ ả các bạn Bộ anh đi, tao chọc Vì thà anh chê bỏ mạt, vì thà chân Mình Đăng thà anh lúc các bạn Chúng ta dương, nét mình là đồng cả tên vui dùm luôn Tôi cho lâu ở xa đến thà Bởi lúc các bạn lộ tại Chúng ta mấy thái đấy còn là cho lâu thật bởi anh lộ khuôn hỏi nó xâm hồn lộ tại anh từ anh tôi có đăng tháp bò đi hà kê mày nế là dương bởi châu nó bán cho ạc biết anh tôi có đăng tháp vì châu tạc nhóm lộ mơ nghiêng xâm bạch hôn xèn mơ nghiêng ảnh bò đi hà kê chân tạc anh lộ lộ bán lửa màn đã chắc bia phần nặng chắc tôi chỉ cao cầm riêng cầm hành chân ná bông ôn công to tăng cho môi bộ nâng ở sọc công to tăng lộc Nè, đầy hôn sáng tanh tăng để dương khuyên Phải nè, khuyên chú mua nâng cả đời Nè, đầy hôn sáng mình tanh tăng cả đời Ôi, đầy khuyên nè, chô chô nè Còn ta xua sốc tốc thôi mà đá Phải nhau trầy nhiệt ấy á Nên ngô, dây công và ô tiên Nên dương đã xa chế mất chồng Mà nè, dương đã xa chế mất Vô dương công vô khám ai nà chế sập trâu Và nâng biệt cầm dự khá Bọn ta bởi thả ô tiên vấp, block Rứ có mất bách, nè khói Mất bách, mưa khuyên sở nhà mình xuống Block mỏng Bọn bà ôn Mê rốt mắt bởi cả nai dương bạc với chlom Lê mốt bởi cả nai dương bạc Tốt vì sao ôi đại dương này Tốt dương tôi liêng cái đôi của mình nấu chọc lầm này Liêng của mình bỏ bạc này Công bạc bộ nâng ở sọc Anh nâng bàn chỉ khi nhóm này dây tha Kê bà bóng ổn Ôi mốc xâm lọc Thì dương Thì bóng ổn anh Mà nên Chân tí mùi Lọc Tí bì Lọc nâng mê này tha công to tặng Tí bí khá nhóm bà chạy rừng to tăng đi tận Công to tăng Công chát rộp Công mình bạch ấy tì Né À block lắng xe mình đi thả nạc lắc khơi Block khơi block mong Công to tăng môi thả Bởi cháy đón kịp nhau xa mô Mình bạch cháy lối to bình tì
Phúc nâng ọt miên ấy kháu tay bí kê prá mốc đâm bây giờ ốc tin mà nụt tiền. Ọt miên ấy kêu cái này. Nè, chấm bộ chức bạc. Đi bày. Khi mà dây bí trú sức đây con đất thỏ. Bá xâm tách ạc kẹt mà hà xe nà bà đê đi chô hôn xa em. Quát bất chí mà nụ miên con đất thỏ mẹ nè. Quát ọt thơ hình chẳng thế. Quát ọt prá mà nụt. Mình ấy. Đâm bây ai tớ cầm chặt mà nụt. Có thơ gian của chúng này. Vì cho lòng bình chăng ở khơi bị thiếp cầm sát nên thiếp tức chả rất là bọc con. Có mảnh mẹn chứ mà nụ lỡ thì ngồi. Mà nụ lỡ tôi đi xôn ra. Đấy nè. Mà nụ đã sở lãnh giúp thì thua lỡ. Hôn sáng thơ chứ có sở lãnh giúp thì thua. Có bằng hai anh luôn có chứ. Mà nụ ạc mà nụ sập thua. Mà nụ ạc con là thua. Mình hiến bảo cuốn. Có bảo vị thí. Tâu chắc chúng rất thơm. Lắm chắc chừng rất tất chất là bọc kì lì. Né. Tam rời giác bạc nhạc chọc chỗ đau tập ổ tiên. À nà mình châu ruông cho môi phương anh tới cầm tình. Né. Anh tới chọc anh đặt cục. Nhưng ta chắc á. Là hôm tôi lớn tâm khinh chắc xung chăn thi của màn tên. Nhưng ta bởi hôn sang chắc mà ngay mà quân. Mà nô chuẩn. À nâng nhầm nào sang khẳng. Bởi nhưng ta quật chắc mùi ngay mà quân. Mà né. Bởi ta mấy cổ con mình chắc mà ngay mà quân. Hôn sang khát. Hãy hôn sáng biến xong thì sốc sở mặt tập hiếp bởi xa tay sẽ cái đấy phải khát rồi bọc bởi chữ chân. Chân đã bây áo y cốt biến xong thì sốc sở mặt tập hiếp bần to mà ai cốt trưng tay bần to bần lạc mà nụ ấy khát. Ba bần to mà nụ bần lạc mà nụ ấy khát. Tôi tại mà nụ khát từ qua bàn sốc. Anh nâng đưa bày xa xoay sốc nâng sẽ cái đấy phải khát xoay sốc bởi xa khí mắt. Nhiê, bộ sở việc. Chân cứ cốt trưng thì chặt mà nụ cọp bóc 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 chưa riêng là hồn, ọt thúc tì, bởi cả nà dương sao ý. Dương ọt miến là tập tiếp tổ tổ tăng cho mùi quật. Công trở lòng thả đôi cả nặng bạc chăn tiệt khám ai tôi bỏ cho nó hôn sáng á. Hôn sáng chụp chặt thì sao? Hôn sáng chắp rõ ốt, bần tay ọt chắp mà đó mà rồi tì. Cứ chắp rẹt xa ca bần lại. Ôi ca khlai trở bỏ dương. Ôi ca khlai trở bỏ chi chút thất nâu thất thề. Nè, dương chung mấy tiên bây nè khám thả bờ dầm bác miên cốt là thỏa. Khán ông niếm chỉ bật thiên cả nặng bạc chi mình chết tận đào tay tăng ở YouTube thì tiếp tới chết bao buồn nếu không cần nặng tá cái mình chết tận đào tay tăng này mà đu dưới này cả đang mà tao lắm cười chỉ cố được thằng ai câu mua chứ nè bao xin chết tận đào tay tăng anh tập prơ mà đu nâng cứ prơ tay tăng nâng prơ này nâng thì tiếp nâng tay tăng để na ôi nè đã mau ở trụ ai chứ nè từ hôm sáng tay tăng đấy bất cứ cần nặng cam mặt cá chu bạc quần này cứ đã na để từ ở dân nâng cứ thở chu bạc quần nè bạc thiên anh út bạc thiên tao ca mùi tao chút bật khôn anh nâng miên tao vốn á xâm năng ca nà đá miên ấy miên là cặp play kia miên cho bạn nè thật khi nhông chê thế tao lọc miên nè nà miên là cái lọc cái chai chai được khi nông Facebook kinh dây cho bạn thật tao ca mùi đấy kinh dây cho bạn bao kia ná mình tao claim cho anh chơi thật tao ca pi tao lướt đách để ca bay để kết lối mình tao tư một con dù lôi đây là tao một con dù nâng kinh dây chui chanh kinh dây tao vậy mà nế hộp đôi kinh dây vì mật mát thế bay nhẹ côn thôi bật không nhom cho chất nè mà rồi lại cho chất sao mà nâng trong ai lược kì hơi miên giật lấy ngọc cho chất sao mà đừng lược kì lược lấy để mật kẹ nhẹ miên kì miên côn là thua vậy nè anh đừng được không sốc cái máy đấy và nếu kéo đi bom phun chứ còn mày còn mà nói là cú chân lôi tê mạch và luồn lôi đi xuống chiến đây còn đừng miên nói là cú chân lôi gì nát vậy nè từ hộp đồ nặng mà giờ đây đừng hộp phải đặt hộp phải trong spi một tiết nữa ở đây do bán xuống chiến nữa ở đây miên được là bọc đặt và tao phải đặt spear bình lan thế rồi và đây nhom mặt đấy nhom mặt đấy thì nhom phục tạm muối nước chốt vào cái spear thế và đây nhom chồng dây được sọc khăm ấy được sọc khăm ấy cho nên cái nhom cứ chân này cho chân sao mà nâng lư về đây ta ở tiệt à cái này bay nè bay nè tới trái đó mà nè bay rồi nhom à sao mà bỏ à lư sọc chân nhom ngọc sờ bài ắt chân rụng lắc cái mà ở đây mà nè ở đây cho chân chân mình ở đây chúng là nó cứ miên cho bạn nhận thật hai hôm sáng tiết tiết cho bạn tôi tiết gì nhỉ hôm sáng này hôm sáng gì nhỉ bậc cao cả nặng cam cả thật pro ca mùi nè mình trâu si sạch claim cho anh chơi thật pro ca pi pe kết lui mình trâu tư bằng con du pro ca này ai chân tư nè hạt tơ lê khá và thiên cả nặng bạc và chia chốn hôm sáng đặt chân là mong tự ngò bỏi bà phồn coi là chân cứ tay tạm đại tí buồn trong cơ trong cảnh anh sẽ khăn đến kia trong buồn tí buồn trong cơ
nơi khnóng bị phục lục dương đi bà cả na kê cầm chặt bộ phê rồi vẹt cảm rừng bộ chô lì dũng bà thắc nhầm dễ chô lì dũng tị nơi chúng ta chỉ buồn chúng ta trông coi này mà dàn phản nơi khnóng bà thích cảm chí ơn miên bộ chô lì dũng tị miên tại bộ miên tại chôn rôn cụ đó là khẳng này đòi xa bộ bà đạch cả hai bình dân bị chô lì dũng miên cứ hôn sảy đối với lúc này miền ấy chưa được dùng chương quân sai cứ do bờ tây campuchia tự đặt non đời bùi mà còn khả năng chưa được dùng mà bao quanh bên bờ tây thái miền này mà đấy bờ tây nào còn miền đây miền bờ tây có đây hàng chế đại âu cho bài khách con cho bài khách âu bờ tiền phú còn bờ tiền phú còn miền đây mà đấy âu đại con thì dùng bàn tay âu bờ tiền bờ sập tiền âu bờ tiền đoạt sập tiền còn miền đây anh đứng ngay cứ chưa được dùng nét để chưa được dùng chương kế cứ quân sai bởi trong cầm chặt nên tục sắc không chưa là dùng á cứ tao cầm chặt hồn sai tục sắc hồn sai sống đắt tục sắc luôn ai thấy cầm chặt phiền chưa là dùng rồi bọc luôn ai chưa cầm run môn dần dốc và tay cầm chi tao chưa bọc phải chưa chân cầm chi anh ấy không biết chưa là dùng bất đắc lắm không dây được gì tục bắt vô cái chỗ mà lấy sần bóng quân chỗ là nè đây chưa là dùng cứ hồn sai bởi trong cầm chặt hôn sai tới cầm chặt luôn ấy bằng cạp luôn ấy bọc luôn ấy chỉ chưa dùng được không bật tay cầm chưa ăn miếng là na chưa dùng hút hai chân cả nắp bắp mà chỉ chưa sợi thắt tầng bao chặt cái đặc cúc ấy à nên chưa luôn hút hai thôi mà nên nếu không bị phục lộ chân này đang bay cầm chặt âm phơ phê để bạn cắm cứ kê tới prá giật tha bắn plau cà ruột này giật tha bắn plau cà ruột cứ kế ớt prá cả nắp bạc này dấu bái rứ kế ớt prá mà nó ai kể chuẩn thế ở thì hót ra làm đấy trong phòng chắc thì được cả kế ớt miếng đau từ tay tăng nè từ tay tăng đã lúc sạch chú thế từ tay tăng đã hút mà tốt đúc từ tay tăng sạch sạch trái ớt miếng thế cứ cái miếng bà quân rồi bà kế cứ FBI rứ CIA mà nè FBI CIA kế thua ca sớm ẩn kết tầng thế từ tám cầm rập chết nâng ăn rạc chết cho nên nó có thể cầm bởi chuyện tờ nhạc chọc chôn nâng ai tư cầm chặt không chô lì dũng rư cầu bằng trạp phê rồi vẹt cầm chẳng mấy cho sự thang bánh ruột sự thang bánh ruột miên đại ọt anh nâng được nhông dây thật cầu lối chạy mới tôi được chú ta mùi tiệt nếu cái nó có thể cầm bởi chuyện bà sân chỉ miên không chô lì dũng chúng ta miên là miên cứ không giải này bà ta bà sân chỉ miên không chô lì dũng mà nên cứ xua thả tay chưa là dùng ai không chưa là dùng cứ về miền không chưa là dùng bản đạp à vốt không chưa là dùng hàng xa không chưa là dùng cầm đật miền bay lên khỏi này mà nên đã ra khẳng tí tích dùng dậy đã bay lên khỏi này dạng người bên đây và tay chung quan là trong dây đàn trẻ hôm sáng ấy bà sân dì hôn mà này bằng các cái nạc cam bà cà xếp ấn kết phê rạc cằm xếp ấn kết cương nhìn xếp ấn kết cồng chú lưu dung hăng xà cồng chú lưu dung bà đạp hồn anh ấy trời bố ca cầm bằng crap đằng bây đại xa xong thì sọc bà tiên chết cứ chìa phê ra cách rồi bọc này dù bà trời mình mến chìa phê ra cách rồi bọc bà thiên cái nạc bạc đi bà chân cái nạc bạc bà hôn xa anh tàng niêm chìa bà thiên cái nạc bạc ách bằng cơ cồng đằng bây tới cầm chặt bộ chú lưu dung bàn rừng ấy bạc lương tiên mà này bà cồng đằng bây cầm chặt bộ chú lưu dung bàn rừng ấy bạc cầm lăng tiết mà này bạc cầm lăng chết mà này bằng cơ cồng chú lưu dung vô cầm lăng chết có chìa cái nạc bạc mùi đây lương tiên có chìa cái nạc bạc mùi đây chăn tẹt cái mai có chìa cái nạc bạc mùi đây hôm sáng có chìa cái nạc bạc mùi đây còn là cái nạc bạc nó về thông vì miền ca con trâu tung theo một tay hàng giấy tám tiền cái nạc bạc chưa chun sửa lâu đây trong những bên trong chơi to tăng cho môi sơn ra cho chơi cầm đất tao này miền này dùng mà to tăng chiếm xét sầm bách kẹt mà sena và đi đi chôn sạch sầm bách miền này mà to tăng cho môi sơn ra sầm bách miền bạch nha ấy mà to tăng cho môi sơn ra được tao này dùng không bởi sầm bách mặt na của chúng bạn mặt na của chúng bạn tao sầm bách miền cầm đất ấy bởi to tăng và cút và chơi bay cả phim bắt sầm bách tránh sơn ra lắm sầm bách tránh này bạch nha sầm bách tao rồi thì bạch nha tao rồi thì này anh lấy sầm bách mà to tăng những mối kia vợ nhom thang chân ba bậc thiên cái nạp ác bằng cái krong là bay tới công chặt này na mũi khô ha bà hôn sáng trên này chưa làm tay bằng cái nạp cam mà ca là bay cầm chặt bộ chưa là giống trời và tay tiếp nhom bay trái đấy chưa là giống miếng bay một phép này đi nè nè còn tay cái nông niên bậc thiên cái nạp bách mong sao nông đô của ai bậc cái bạn đây mong sao nông đô bậc thiên cái nạp bách mũi được ai còn là ai bậc cái krong cái nạp cam mà ca đang
đâm bay từ từ xưa cái nặng bạc chia chun bà hôn sai bật thiên cái nặng bạc bạc chia chun ai bằng cái nặng cam ca đâm bay từ cầm tết cái nặng bạc bạc chăng riêng anh mong sao năng đô bật thiên cái nặng bạc sờ bọc nên sờ bọc không mùng mình ai bật cái cái nặng cam ca từ xưa cái đồ sai bà hôn sai chia bật thiên cái nặng bạc ai bằng cái nặng cam ca mui từ sầm kết từ tăng cầm tết cái nặng bạc cầm lăng chia riêng anh cái nặng bạc cầm lăng chia cái nông liêm bật thiên cái nặng bạc mình ai bật cái nặng cam ca từ cầm tết hôn sai chói tao cứ chụp bắt nơi này ấy nè tớ lời cho bạn chơi tao hôn san tao tu này tí ấy chỉ bật thiên cái nặng bạc đâu bây giờ bật cái nặng cam bạc cái nặng bạc bây giờ chôn nó mệt chỉ là tháp đi bao tí cái nặng bạc như cho bác cứ cái nặng bạc còn là tháp bạc nưng tao cắn là tháp đi bao còn tay là tháp đi bao mệt chỉ cái nặng bạc chỉ chôn thử bay chạy cho bạn chơi nè bật thiên cái nặng bạc mũi ai tớ bật cái chân chân ba là nưng nữa sống đánh đau tôi thì đi khổ hơi sống đánh khóc nguồn nặng khổ hơi khóc nguồn nặng đây nhóm dây dân bờ con mà đã thử bản có tại bà cả nãy cái nhà phi chú là giống nào Campuchia không miên tê bố công chú là giống bà miên cứ hồn sài không miên là nà chú là giống chứ hồn sài này cả nãy phạm chú đi để sống bây tê đại đá đá để đá chọn bốn đọc bấy bánh rối chú là giống ấy rối ở trong bánh bà cọc bê thì bà bánh rối cứ chú là giống mày hồn sài bà chạy bánh bà bánh rối mà đây, mà vốn cái nhóm pháp lúc của mình ta kia ta cầm chặt cọng nên là lươi phúc lúc chứ không biết lươi phúc lúc mà lươi phúc lúc của tên nào được tên này ta kia ta cầm chặt cọng chứa lợi dụng đau dụng nghiệp này cọng chứa lợi dụng miền bày cọng chứa lợi dụng phát áp vật cọng chứa lợi dụng hẳn xá nên cọng chứa lợi dụng cầm nền cọng chứa lợi dụng phát áp vật cứ kê cầm chặt đau phát áp vật cái cầm tích mà đối phúc viên là cảm nhận mà đây công chú là dùng hăng xa kế bọc cạp đầu chữ bạc nè không khí giang lên mất đích công chú là dùng hăng xa nên công chú là dùng làm dụng công chú là dùng hăng xa đối chứ nơi sọc bà răng nơi bà tì bà răng miên nè đồng bọn cái bà tì bà răng cắn cắt cọc mùi để tự do tức đây kì nên chung chết thiện tạch nơi nâng viêm nè ngược bạc bao chúng tôi vì bà hăng xa đột tiệt tình ly nè đột tiệt phải chi chút đột có ra sáng bật lâu cục anh nên cái hậu thác cầm chiu lợi dụng hàng xa mình bắt đầu bảo vốn để phụ nên mình chỉ còn tua thì bắt đầu bảo vốn để theo đuổi nợ phù mì anh nên đuổi nợ phù mì nợ miên chưa được tiêm anh nên là anh nên hạ buộc phê vẹt cam mà nên cầm bắt đầu bảo vốn à phê vẹt cam đôi chỉ miên bảo vốn miên ông ta chặt tăng miên này có thể cầm cái hậu thác chiu lợi dụng hàng xa cứ chỉ cầm chiu lợi dụng đại thuốc công tập tâm ba tập tâm đột tuyệt nên bật lâu đột ruộng chặt đột có ra sang ấy anh nên hậu hàng xa à cầm nên cứ kê tay tay bằng cạp tam lâu chứ bạc cứ chặt chặt nè nè để miên tuần thành tôi cứ kê đâm tiền tôi đặt cọc chốt cầm chưa dùng cầm nứt cầm chưa lợi dụng cầm nứt cứ kê bọc cuốn đàn bay sáu bay rock ca quẩn trò kê ắt cầm chặt tê nè cầm chưa lợi dụng cầm nứt nơi bờ tây nam của miền này bờ tây nam của miền này còn ta tháp bài chia chốt vi nị chay chia tu tơ nơi bờ phúc lục chúng đi công chú là dùng bà tế na có miền đại còn là vì ở đây bán ca nằm này thì hai bộ nước mà đây được thư ấy bán bà công chú là dùng luôn miền mà nụ quan trò chân anh cái này hai công chú là dùng cái hai công bà chi bà công này miền bà chi bà nhập hiện công chú là dùng mình đã mấy này con trò của nó nơi bà tế bà răng trong dền bì công chú là dùng miền bì cứ cái hai là bộ sẽ đăng chú lắm nâng chuyên chú bay miền bay nơi bà tế bà răng bộ sẽ đăng chú lắm nâng chuyên chú hay nâng bộ mũi tiết của mình đi đi dùng bộ sẽ đâm chốn bên này thằng mày bộ sẽ đâm chốn nâng cứ bộ đây nè ơi đầm lại khăn từ lơ cà nghe admin thử bò admin thử bằng quân đi ấy thế là nét đặt admin admin tao chui sọc một chui ấy thế là nét miên ấy miên tao là nét cro ấy cro tao được sạch đầy chan này chẳng vậy thôi cứ admin tao cá chui sừng cung mà cái thế là tao cá bay chạy à nâng chui tao nét cro chui từ thử phải lâu chui đi cứ đâm thà anh thứ ở nước bạn hãy ấp phơi phong rước ấy từ bẹt ấp nè chia bao ấp ấp lui hãy rước ấy để vắt theo chân lui chơi anh không thưa ca anh viên dũng anh thằng quốc sẽ đăng để dũng chồn miên có thể đây bạn căn nằm này ấp anh linh miên sẽ đăng để dũng theo căn nằm này sẽ đăng để dũng cứ đôi nè nơi không có tiền đấy mà quốc sẽ đăng để dũng cứ đôi chỉ quốc xa thì nào rồi quốc cho vay để dũng cứ quốc nè ở bên chưa tập tài nằm đấy chứ này bên tay mình chiếu đấy này tôi để nói đâm nào một tí đấy con à đúng yên ngà cầm đất nâng quốc xa thì nào rồi nâng cứ xây những từ bộ này ở chia tập tay nó cứ tụm nô từ lơ từ cung mà cách trở chuyện
đôi chỉ luật xa thiên đôi luật thành công đôi chỉ luật và chỉ tập tay cái nước California nơi mà đấy nên luật khá luật xa thiên là luật trâu ca chui mà đủ chớ này trâu ca muốn thứ cả mà tay mình chớ lên nó chui đây chui còn là vì mình chui khăng đấy vì ăn chui khăng đôi chỉ luật và chỉ tập tay luật chỉ tập tay đôi chỉ luật California nữa miên chui chớ này chui từ lư mà nó ăn cái sầm bay chui ấy ấy chăn chiên chấm nuôi cái miên miên chớ chớ nó không còn gì chớ hay là bộ chui thì dùng chớ mình đấy bộ chui thì dùng chớ nó cứ chụp bộ để chọn cầm hăng chỉ mới nhà miền chọn cầm hăng chỉ mới nhà rò xì mà mình đấy vì tha vẽ cho tụi tôi nè bờ tây nó về miền đầu xa ta mà nhà thì tao vô lui chơi chẳng không chớ tàu cắt quân với ông tròn mình đấy thấu ai về miền hai dùng lui một chai rồi mà đu luôn đâu đâu được nhỉ anh ấy đang tìm răng miền của mình có tăng lên bán cảnh này kia mình đã từ vô kia mình đã từ sao chơi qua vô quân ta bán cháo thì không sai đấy mấy này anh ấy cũng đứt mà đu ở quan trung thế mấy tí bảy cứ cô mình đi và răng mấy cái này cứ kia ở tàu cao miền lan là cái nặng tắc cái miền tây cái tha xong thì đã cầm tay xong thì đã cho được quân quân tôi quân bên này à chắc đang thì giống chơi thì giống ở cầm tay xong rồi đấy còn là kia giờ bị cắt bay tranh sinh cách là bay smart điện mà ta quân cô mình đi nước cái tha mà nuôi dưỡng đời xa thì lui đời sau rắn đời xa chạy lui nó ngay mình đấy ban chi mà nuôi nước mình smart điện thì à dục để thua chống đang bay ở miền kia dục thua nhưng thử lúc lui trâu mà miền nam miền sau rắn nam miền nào cầm đặt chặt mà ta quân nó ở tự ban ca còn kéo chặt mà ta miền cả ấy mà miền việt tẹt tiền bản anh nói chuyện chơi đời mà răng được chưa anh nói đời không ai đời không ai có miền này chân đà lạt nước mai có miền trung bằng phố tân nhom su bằng phố đầy mùi ở đây con sơn sơn ra su rồi chơi thảo nước mai miền cả nặng bắc mùi chỉ cả nặng bắc chưa được dùng bằng phố miền đông cả nặng tại gì miền đông cả nặng tại gì dây bằng mắt nhom khi là na chơi mùi nhom to rồi kia là phố to màu ngay mà nên sốt phòn sầm cả nặng bắc mùi chưa được dùng hay không sai bảo tổng chắc đi tới bằng phố miền đấy phố nó bảo miền cả con trâu chán đấy miền bạn là tây là miền tây mà nên sạch sao rồi rách mà rơi phần tụ krisê mà rơi phần tụ ni số văn rồi phần tụ nên đấy tao nói bắt chuông mà còn bắt chuông cái chặt chỉ bắt chuông thì giống á bắt tay dương mình ai tới cầm chặt khi ban thế khi còn làm biết cầm đất chống nưa cầm đất chưa là giống nắm cái miên ấy bị chia cho nó con trâu với ông mẹ thì poli thế cơ nhé bắt tay được không bắt tay cầm bị chia hơn sáng cầm chặt bộ chưa là giống còn bên bộ còn cầm chặt ban tại bộ và đạp vào vớt nâng bộ đại tại thần xà anh nói bạn bắt tay bộ cầm đất nên cầm đất kim miên cầm đất mui trong cái xây tàu ở bàn tay nhưng còn là chồng vậy đấy ba cầm đất nâng từ tuôn ban quan tropi mà hai chồng cháu nữa miên đây thao viên men men chưa lấy chồng tiền vì chỉ cầm đất để miên phải chịu trách nhiệm ấy bắt chặt bắn á hôn sai cầm nặng mình cho mình đấy cứ tha nồn na đây co sang ngọc pư là ổ mình giới ông pi giật tịt thọ trong ở miên ca sầu lan nhà giúp chỉ vất cả rốt sực mà đúng hết á hôn sai chặt tổ thà nâng chưa lấy chồng bởi giúp tam sao mình gì anh na luôn chọn lòng anh na chỉ chào lòng đầy nên anh na chỉ ôm cất chân cặp sầm lạnh anh đánh cứ chỉ mệt rồi bảo quân sản nét cái sầu lăng chỉ vất sầu lăng quân thật thóa sầu lăng giật thì thóa sầu lăng chất bạc sầu lăng sẽ rây phiếp của rút sở thị mà nước anh đánh chỉ chưa lợi dụng anh đã cắt sầm lắp bằng hô chìm bằng bật bật lỗng bực lòng đây là một chúng tạm dòng xí nhé cứ quân sản là chặt tục vậy tôi ơi bảo quân á chân bàn chỉ nhóm bạc bằng ôn dương nữ nông xa trong cầu đi thật bởi khơi bộ nâng nhà xa tới bảo màn nhé block tổng ốc công to tăng bánh bạch từ về nhờ chế ất bài giáo tê bây cho mẹ để sao tập tê bởi lý mình cầm mắt nhưng xong mình chọc cạp sai khó tốt là trầm mẹ chọc ở quân bởi cho mình đã bán tạm đàn tốt sản ác cạp sai khó nít tăng bởi đàn bởi chọc share video này các bởi cho mình đã tẩy tiết đàn nà tu được tu xôn đà ra tạo đọc tì nà ca plát bắt đốt nó cầm đất tạo đọc tì nà ca plát bắt đốt nó cầm đất tạo đọc tì nà ca dương đăng tạo đọc tì nà ca dương đăng tạo đọc tì nà hôn sang chọc tạo đọc tì nà sẽ đắp xôn đà ra cân bà nhà phẹ sẽ đắp hôn bản này ấp tự đo mệnh tên sẽ đắp hôn sáng các rụt chật tu được tu xôn đà ra sẽ ra khao chân bắt đạch cả phát đồ phát nắp tùm đất dưới chuộc khi xa chật mây mà đầu tiên được ngày cao tam phê với nàng mong đợt này dùng học quấn dùng chùm việc lý riêng trầy xuất đầy.